Salom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Bandung Barat bage pe Purwakarta. Mari sibenaken kebaktinta i bas wari enda, sipesikap pusuh ras ukurta, perlebe rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 152 ayat 1 ras 2. Haleluya, wari enda, wari Minggu enggo ka seh. Pulung kita kerina jenda, maka tambah pemeteh. Puji Dibatanta e, ras ngataken bujur pe. Asa Kristen ja pagia, pulung kerina sendamen, maka inget manusia erkeleng Dibata nge. Sabap Tuhan Yesus e enggo nantangi kita pe. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage sidengkehken lebe momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Banci sinin momonta i bas WA group si enggo i-share runggun. I jenda iban kami penekanen piga-piga berita i bas perpulungenta. Si perlebe, pergantin jam kebaktin Minggu ibenaken minggu si reh, i bas awal September, e mekap tanggal 4 September, enggo ibenaken jam 8. Jadi lit perubahan dari jam 8.30 ku jam 8. Ibenaken i bas tanggal 4 September. Selanjutna, PA Mamre gabungen ibahan i bas wari enda, e mekap tanggal 21 Agustus, i GSG Holis enda kenca dung kebaktinta enda. Tuan rumah e mekap sektor telu. Bage pe PA Moria gabungen ibahan i bas wari Minggu tanggal 21 enda, inganna i Holis enda, e pe kenca dung kebaktin enda. Tuan rumahna pe sektor telu. Persinget man kebaktin Minggu Permata i bas minggu si reh, tanggal 28, man kam kerina permata kami, gelah i bas minggu si reh ibahan kebaktin i bas gereja enda ibenaken jam 10.06 karaben. Pemasu-masun momo peduaken anakta ntah pe kemputa Handayani Nasareta Beru Tarigan, GBKP Bandung Barat, ras Egi Pati Ginting, anggota GBKP Runggun Diski, ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 27 Agustus 2022, jam 7 WIB, i Pusdikter Puster TNI Angkatan Darat, Jalan Raya Gedo Bangkong nomor 146, Kabupaten Bandung Barat. Selanjutna, lit piga-piga pengelayasi i bas pengumpulen dana si enggo bereken proposalna man piga-piga sektor si enggo lewat, e mekap geraken 2.000 per KK per bulan, bage pe geraken 10.000 per KK guna ngelitken studio Permata Pusat. I bas si enda man banta kerina bas sektor-sektor enggo banci si pepulung dana enda. Bage pe Diakonia Bandung Barat, pertama lebe, anak tubuh enggo ipelimiken Dibata sekalak anak diberu ku tengah keluarga Bapa Dean Ginting sektor telu, i bas tanggal 13 Agustus 2022. Orang tua lit i bas sehat-sehat. Janah si peduaken e mekap sakit opname anakta ntah pe kempunta, Almia beru Pandia, sektor dua, i Rumah Sakit Immanuel, ruang Alkema 705. Berita ceda ate, enggo idilo Dibata Nini Ribu Stepani Purba, orang tua senina turangta Nande Stepani Purba, sektor enem, i bas tanggal 17 Agustus 2022 i Buluh Naman, janah enggo ibahan liturgi penguburenna i bas tanggal 19 hari Jumat nderbih i Buluh Naman. Bagenda me monta, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. Si mabai kita ngidah kegeluhen Mamre selaku kalak si ipilih Dibata guna mpetakas pasu-pasuna man doni enda. Selaku bapa i tengah jabu, Mamre ipilih jadi imam guna mabai isi jabu erkiniteken man Dibata, seh maka kerina isi jabu ndatken kesangapen ras kemalamen ate. Mamre pe ipake Dibata gelah erdiate ras erpemere i bas kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Alu mehamat ipindoken perpulungen tedis. Rende kita i bas nomor 152 ayat si peteluken ras si peempatken. Enggo sasapna kesalahen, bujur Dibatanta e, banta lalap keriahen. Ola nai min ndele, arah Tuhan Yesus e, bas si ndahi Bapa pe. Ola nai alang-alangen, adi ate si tetap, labo kai pe man adangen, dat perkuah ate Kam. Sada si la banci lang, gelah nggit min Kam teman. I bas gelar Dibata Bapa si nepa manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si jadi usihen man manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia subul gegeh ras kepentaren. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 kundul. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen ndalanken perbahanen si bujur. Enda ibuat i bas Kuan-kuanen 20 ayat 7, mari sipuji Dibata erkiteken perbahanenNa, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 249, 1 ras 2. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, datang me kerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Tata aku genduari arah dalin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku iapuli. Si ngikut pedah Dibata, datang me kerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kinata kerna kinilangasupen i bas ndalanken pedah Dibata, turang ras senina, alu perkuah atena Dibata enggo nehi padanNa alu mereken pasu-pasuNa man banta manusia. Enggo nge kita ngergaken perkuah ateNa e i tengah-tengah geluhta? Paksa teneng sibenaken. Amin. Dibata enggo mereken tanggung jawab si mbelin man Mamre selaku bapa i tengah-tengah jabu, guna mabai jabuna gelah tetap setia i bas perkuah ate Dibata. Enggo nge ndia dalanken Mamre? Ngaku kami, Tuhan, megati kami lupa nandangi pendilondu jadi bapa i tengah jabu. Megati la kami ncidahken tempasndu subuk i bas pengerana ras perbahanen. Pengerana si arusna mpegegei pusuh, megati erbahan kalak ngelabuh. Perbahanen kami si arusna jadi usihen, megati jadi batu antuken. Selaku imam, megati kami la ngasup mabai jabu kami guna rembak ras Kam. Tuhan, alemi dingen pegegehi min kami. I bas kita tole nggejapken kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata, mari kita rende i bas Kitap Ende-enden nomor 76, 1 ras 2. Ku lebendu Dibatangku, aku nembah diriku. Rusur nari aku lalap ngaku aku, o Tuhan, amin gia aku Kristen, dosa lalap kuban. Perpulungen, mari radu ras kita tedis. Padan Dibata si pegegehi Mamre. La ngena ate Dibata kematen kalak si munuh ibana i bas dosana. Tapi ngena ate Tuhan nandangi kalak si gejapna salah lepakna, si ceda atena kerna dosana dingen jera. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si nggejap ras ngakuken dosana, si tek nandangi keleng ate Dibata, nina, "Desken remang erpagi-pagi, dosandu enggo Kulesapken, janah salah lepakndu pe enggo Kusasap desken embun. E maka mulihlah kam kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu. Kupilih kam jadi sikerajangenKu guna ndalanken sura-surangKu. Aku tetap nginget padanKu man bandu ras man kerina kesusurenndu ersundut-sundut, janah perpadanen e tetap rasa lalap. Aku jadi Dibatandu, janah jadi Dibata si nusurndu." Mari sipuji Dibata arah Kitab Ende-enden nomor 269, 1 ras 2. Enggo masap dosangku, kerina perban dare Yesus, malem ate tendingku, kerina perban dare Yesus. O dare Tuhanku, si ngelidi tendingku, badia geluhku, kerina perban dare Yesus. Dame me kap pusuhku, kerina perban dare Yesus, labo perban bujurku, kerina perban dare Yesus. O dare Tuhanku, si ngelidi tendingku, badia geluhku, kerina perban dare Yesus. Perpulungen, banci kam kundul. Pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Heber 12, ayat 5 seh 8, enda ibuat i bas Perjanjin si Mbaru nari. Heber 12 ayat 5 seh 8, bagenda Kata Dibata ngerana man banta kerina. La kin ingetndu pengajaren si ikataken Dibata man bandu selaku anak-anakNa? O anakku, perdiatekenlah adi iajarken Tuhan kam, janah ola kitik ukurndu adi irawaina kam. Sabap iajarken Tuhan kalak si ikelengina, janah iligasna tep-tep kalak si ialokenna jadi anakna. Gengkenlah kiniseran si reh man bandu. Alokenlah e bagi ajar i bas sekalak bapa nari. Sebab kiniseranndu e ncidahken maka ibahan Dibata kam bagi anak-anakNa. Lit kin sekalak anak si la didik bapana? Adi la kam iajarken bagi anak-anak si deban, labo kam anak si sah, tapi anak haram. Si barenda me kata Dibata si seh man banta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa si ringan bas Kinirajan Surga, Kam kap Dibata si ngaturken kegeluhen kami, dingen Kam kap Bapa si mbereken gegeh kepentaren, guna banci kami ndalani kegeluhen sentudu ras kai si enggo iaturkenNdu. Bapa, i bas paksa enda, ras-ras ka kami ersembah ku Kam, alu sada pengarapen keleng ateNdu, si masu-masu kami, si negu-negu kami, si mbereken tole pengajaren man kami, seh maka Bapa reh paguhna kami, i bas kami ndalanken si ngena ateNdu. Dingen i bas si e ka pe Bapa, reh metunggungna kami tetap jadi anak-anakNdu. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia si ngkuasai pusuh peraten kami kerina, si mbereken gegeh guna banci megiken Kam, si mbereken pengertin guna banci ngantusi kataNdu, dingen si mbereken keriahen ras kemalemen ate guna banci dalanken kami, pakeken kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bapa si ni Surga, enda kami kerina, pasu-pasu kami i bas kami megiken kataNdu. I bas Kristus Yesus. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitab Masmur, Masmur 128, ayat 1 seh kari ku bas ayat 6. Enda siogeken alu pegancih-gancih. Ayat ganjil kari siogeken kita si dilaki, e maka ayat 6 kari iogeken kam kerina si diberu. Masmur 128, ayat 1 seh ku bas ayat 6. Mari sibenaken i bas kita si dilaki nari. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem, kidekah umur geluhndu. Terjeng jenda kata enda, Syalom man banta kerina. Syalom man bandu kam kerina kekelengen kami si ngikuti ibadah enda i bas rumah nari. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Mamre. I bas erti kata, enggo kepeken seh Mamre 27 tahun. Anak-anak Dibata si ngasup ncidahken kualitas i bas ia erkiniteken, bage pe kualitas kegeluhen sebagai bapa. E maka, kerina Moria, kerina si diberu ngatakenca selamat ulang tahun man Mamre. Sada, dua, ya. Iya. Nina, "O Pandita, "Uga nari nge kapndu kuban ngajarken anakku e?" nina. E maka bas ulang tahun Mamre enda kuinget ka kata-kata si e. E maka jadi penungkunen ka, "O Mamre, uga nari nge ningen ngajarken kam?" Perpulungen si lit ate Yesus Kristus, tentuna yakin kita Mamre i bas persadanna bage pe i bas pertambahen umurna, Mamre Bandung Barat akan menjadi, adi bas istilah kalak ah kam nina kap bagenda, Mamre semakin di depan, nina. Maka kin ya, Mamre semakin di depan. Jadi bas Mamre semakin di depan e, ada ungkapen maka nina, bapa, ntah pe ayah, ntah pe Mamre adalah pahlawan bagi anak-anaknya. Mamre adalah pahlawan bagi anak-anaknya. E maka, adi lit anak-anak disakiti ntah pe lit anak-anak rubat, megati kal katakenna, "Kubilang kau sama bapakku," nina. Tapi rumah beda. Rumah beda. Adi kurawekenca anak-anak rumah, mis katakenna, "Kubilang bapak sama mamak," nina. Kena uga? Uga nge bas kegeluhenta, bas kegeluhen jabunta, "Kubilang kau sama bapakku," nina, ntah "Kuataken kari man nande," nina. La biasa me, la katakenna man ise pe. Dage, perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, penungkunenna gundari, apakah Mamre itu, bapak e, masih menjadi Moria ngidah siapa itu Mamre, e maka Mamre tandaisa ise bana, e maka i bas Moria ngidah siapa itu Mamre, Mamre tandaisa bana, seh maka semakin mampu dia nggeluhken kegeluhen sura-suranta. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus, adi Mazmur 128, adi sioge bas ayat 4 bas bahasa Indonesia, adi bas bahasa Karo katakenna, "Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa." Tapi adi bas bahasa Indonesia lebih khusus ia, lebih terfokus ia, ikatakenna maka, "Sesungguhnya demikianlah akan diberkati orang laki-laki yang takut akan Tuhan." Jadi lebih terfokus ia ikatakenna orang laki-laki. Orang laki-laki. Jadi adi sibabai seterusna, maka di orang laki-laki e, itu adalah bapak, itu adalah ayah, ras itu adalah Mamre. E sue ras kuta kami ah, adi kuta kami ah, Mamre e dilaki. Bandung Barat enda gia ma bage ngeri. Iya, Bandung Barat enda pe kok bage ka. Janah biasa pe Mamre sekalak perbapan. Mamre pe sekalak perbapan. Perpulungen si lit Tuhan Yesus Kristus. Adi bage, maka ikatakenna, "Diberkatilah orang laki-laki yang takut akan Tuhan." Bage ka pe adi sigargari ka bas bagin-bagin Pustaka Si Badia si deban, maka di Epesus 5 ayat 23 katakenna, "Sebab perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen, janah Kristus nge si engkelini perpulungen si jadi kulana e." E maka adi siperdiateken ka bas bagin si deban Maleaki 2 ayat 13 ras ayat 14, maka nina, "Enda me sada nari si lakokenndu. Enggo gedap ibahanndu batar-batar Tuhan alu iluh, tangis ras ngandung. Sebab lanai ialokenna persembahen si bahanndu. Isungkunndu engkai maka lanai ia nggit ngalokenca, la ialokenna erkiteken enggo ilanggarndu padanndu man ndeharandu, si empoindu tupung kam nguda denga, i ja Tuhan jadi saksi. Ia kap temanndu, janah enggo ilanggarndu padanndu man bana. Aminna pe enggo kam erpadan i adepen Dibata, maka kam tetap setia man bana." Kai ate kami ngatakenca man banta enda? Bahwa kehadiran seorang bapa, kehadiran seorang Mamre, Bage ka pe bas kehadiren e, perbahanenna dingen kinitekenna man Dibata, e sangat mempengaruhi pasu-pasu ku bas keluarga. E sangat mempengaruhi pasu-pasu ku bas keluarga. Jadi, adi perbapan e mehuli, perbapan e sentudu ras peraten Dibata, terbuka pintu-pintu berkat bagi keluarga. E melala isingetken bas Pustaka Si Badia. E maka adi bapa ndai, Mamre ndai, la ka ia setia man Dibata, e maka ikatakenna ndai, la ialokenndu, la ialokenna erkiteken enggo ilanggarna padanna. Jadi pasu-pasu e lit hubungenna ras ia kualitas sekalak bapa, bage ka pe la ka ipasu-pasu pe, e ka pe lit ka hubungenna ras kualitas sekalak Mamre ndai. Begitu pentingnya peranan seorang ayah, peranan Mamre i bas kegeluhen jabu. Bage pentingna peranan sekalak bapa ndai. Janah i bas bage pentingna peranan sekalak bapa, maka tentuna perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus ikataken peran seorang ayah dalam keluarga itu sangat besar untuk mendapatkan kebahagiaan. Atau peran sekalak bapa i tengah-tengah jabu, e mbelin kal erbahanca bas jabu e banci kataken mengalami surga i bas keluarga. Daga megati siban istilah "keluargaku adalah surgaku", mage kin ia. "Keluargaku adalah surgaku." E tergantung kal ku bas peran sekalak bapa. E maka kitab Kuan-kuanen ngatakenca di bas bahasa Indonesia, Kuan-kuanen 4 ayat 1, "Dengarkanlah, hai anak-anak, didikan seorang ayah, dan perhatikanlah supaya engkau beroleh pengertian." E maka kepeken pendilo man sekalak bapa guna mbereken tah pe guna hadir, guna berperan i bas proses pendidiken man kerina anggota jabu. E maka i jem idat istilah dilaki e, Mamre e adalah kepala keluarga. Mamre e adalah kepala keluarga. Me enggo Moria? Mamre e kepala keluarga me enggo? La kok kam rele. Mamre, kita adalah kepala keluarga. Ai gia kusungkun kam, langa bo kita turun jabaten. Teh enggo nek jabaten Moria e siban. Teh enggo pernah begindu pe persingeten kami, da kami gundari e istilah si rusur ikataken berhubungen ras hubungen bapa ras nande tengah-tengah jabu. Maka adi ikataken bapa e kepala keluarga, kepeken enda enggo jadi sada pertanyaan, enggo jadi sada penungkunen, enggo jadi sada perenungen. Sebab i bas kai-kai pa saja pe si ate Mamre ilakokenna selaku bapa, bage pe si kai atena ibahanna, kadang-kadang lanai bas ia keputusen e. Reh pandita ku rumah. Okelah. Bagenda, bagenda, bagenda kap, tolong min ikut ku begini je. Sabar pendeta ya, kusungkun lebe bibindu, nina. Kusungkun lebe bibindu, nina. Kadang-kadang memang la ka sungkunna, tapi alasanna saja kusungkun bibindu perban la atena mere bage saja. Tapi lit kang deba harus kang sungkunna bibi ndai. E maka lit istilah gundari enda kam adi kita bas nukur-nukur barang, lit istilah SNI. SNI, SNI-ah ndai, bagenda, bagenda, bagenda Mamre ningen SNI-ah ndai ertina, sudah nanya istri belum? Maka kin ya, sudah nanya istri belum? E maka la ka dung bas SNY ngenca. Enggo ka sungkun, e maka lit ka istilah ISO. ISO, ISO. Enca sungkun ndai, e maka dilakoken ate, istri sudah oke apa belum? Adi lenga ula dalanken. Mamreta jenda kuakap sada pe la bage. Ntah enggo bage kerina maka enggo morah kal atena. Enggo sinik ia kerina dah. Enggo sinik ia kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, ayah Mamre adalah kepala keluarga si harus mereken proses pendidiken si mehuli nandangi kerina isi jabu. E maka, i bas hal si e, seh maka kerina isi jabu, baik nande, baik anak-anak, melihat langsung figur sekalak bapa si mbereken teladan i bas erkiniteken man Dibata. Si mbereken teladan i bas erkiniteken man Dibata. E maka, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, lit istilah, lit sada cerita nina bagenda. Lit sekalak si terkenal kal, terkenal kal ia mehuli, terkenal kal ia rajin ibadah, terkenal kal ia dermawan, terkenal kal ia sukses. E maka sekali jadi iwawancarai, kai nge ndia, kai nge ndia dahin orang tuana, dahin bapana, kai nge ndia dahin bapana, maka bage kal ia terkenalna. Apakah dahin bapana pendeta? Apakah dahin bapana motivator? Apakah dahin bapana guru? Kepeken lang. Bapana sekalak si bisu. La beluh ngerana. Bapana sekalak si la beluh ngerana. E maka, i bas bapana si la beluh ngerana ndai, seh maka anakna ndai bage terkenalna, bage suksesna, kepeken contoh yang diberikan oleh bapana ndai man anak-anakna, man isi jabuna, sekali pe la ia ngerana, tapi perbahanen, contoh-contoh teladan, em lalap sisehkenna i bas kegeluhen jabuna ndai. E maka, i bas hal si enda pe kami jadi sada pengarapen nandangi mamre-mamre si lit i tengah-tengah gerejanta, uga banci semakin mampu memberikan teladan i bas hal-hal si mehuli, i bas kegeluhen jabu, i bas kegeluhen keluarga ras si debanna kerina. E maka, tuntuten Pustaka Si Badia, maka nina, seorang ayah harus bertanggung jawab mewakili Kristus dalam keluarganya. Mamre, Pustaka Si Badia ngatakenca, kita enda banci harus ntah pe ituntut kita enda mewakili Dibata e, mewakili Kristus i tengah-tengah kegeluhen jabunta. Kita mewakili Kristus nandangi ndehara, kita mewakili Kristus nandangi anak-anak. E maka megati ka pe singetken, ayah e sekalak imam i tengah-tengah jabu. Ayah e sekalak imam i tengah-tengah jabu. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, uga banci sidat e, uga banci jadi e i bas kegeluhenta. E maka pemasmur enda ngatakenca nina, menurut pemasmur, keluarga yang berbahagia e me adi bapa i tengah-tengah jabu malang man Tuhan. E kata temanta ndai, bapa si malang man Tuhan. Bapa si malang man Tuhan. Gelah ula kam tunduh. Adi kuataken kari Mamre, Moria ngatakenca kerina malang man Tuhan, nindu ya. Mamre. Mamre. Uga nindu Mamre? Enda istilahna bage nge, adi rumah kita, "Mandi, Pak," nina, "Siap, Mak." Dah kam bage ka ia. E pe min aturna bage ka, "Malang man Tuhan, Pak," nina, "Siap, Ndan." Bage kin? Ulanai sinogan-nogan. Bage kin, ulanai sinogan-nogan. Perpulungen si Tuhan Yesus Kristus, janah adi Mamre ndai ntah pe bapa ndai malang man Tuhan, maka lit i je ikataken ndai berbahagia, lit je ikataken sangap. Janah berbahagia ras sangap e, adi sigargari ka tole ertina e diberkati, ipasu-pasu. Berbahagia nina bas bahasa Indonesia, sangap nina bas bahasa Karo, bas bahasa aslina e ertina diberkati. E maka kai enda ertina perpulungen si Tuhan Yesus Kristus? Arah kata pemasmur enda, pemasmur ngataken maka adi kepala keluarga e malang man Tuhan, maka jabuna mendapat jaminan berkat dari Tuhan. Mendapat jaminan berkat dari Tuhan, adi bapa e malang man Dibata. Sentabi man Moria, dah kam la singetken Moria jenda perban enda Minggu Mamre. Lukuri, adi kami malang man Dibata gua, la iberkati jabu kami nindu ka kari. Istimeka pagi bas Minggu Moria ya. Enda Mamre saja lebe sigas-gasi. Mamre saja lebe sigas-gasi. E maka, adi bage, pemasmur ndai ngatakenca, adi bapa e malang man Tuhan, jabuna e ndatken jaminen jadi jabu si dem pasu-pasu Tuhan. Si dem pasu-pasu Tuhan. E maka adi bage Mamre mbelin kal pengarapen, adi arah kam ermaker kemalangen man Tuhan, jabunta jadi ndatken jaminen guna ndatken pasu-pasu, e maka tentuna mehuli kal kata tema enda silakoken bas kegeluhenta. Bapa si malang man Tuhan, uga kin ikataken bapa si malang man Tuhan? Setiap Mamre, setiap perbapan sadar kebadian Dibata. Sadar nandangi keadilen ras kebenaren Dibata. Sadar nandangi, gua gelarna, tabiat Dibata si la erngena ate nandangi dosa. Setiap Mamre sadar, oh, Dibata e, Ia badia kap, la kap ngena atena kerina perbahanen si mengarah ku bas dosa. E maka Dibata e erkuasa. Dibata e erkuasa. E maka adi bage, adi erkuasa Dibata, adi badia Ia, adi adil Ia, adi benar Ia, adi benar Ia. Adi la atena ngena kalak si nggeluh i bas si la ngena atena. Malah la ngena ate Dibata e adi sibaca Masmur 76, ikatakenna je kata nina bagenda, "Kerina kalak mbiar man baNdu, o Tuhan, adi keke rawaNdu, ise kin ngasup nahankenca? I das langit nari iberitakenNdu keputusenNdu, sinik doni enda perban biarna." E maka adi bage, uga kin ikataken Mamre si malang man Tuhan? Em Mamre si mbiar kal i bas kegeluhenna, adi kune idalankenna si la ngena ate Dibata. Sebab e banci erbahanca keke rawa Dibata. Aku sangsi ngaku e Mamre lo mbiar e. Keke rawa Dibata, merawalah ia atena. E maka Mamre si malang man Tuhan e, ntah uga gia kita selama enda, tapi mari siidah Allah itu kudus, Allah itu adil, dan Allah itu sangat marah adi lit perbahanen-perbahanen si la ngena atena. Kitab Maleaki ndai. Tangis kam, dem batar-batar Rumah Pertoton erkiteken iluhkendu mambur. Tapi la ibegiken Dibata pertotonndu engkai. Perban sekalak perbapan la setia man ndeharana. Adi siterjemahken, sekalak perbapan la nggeluh ibegiken Dibata pertoton. E nina Maleaki. E nina Maleaki. E maka Mamre, enda pendilo man banta bagelah. Enda pendilo man banta. E maka seterusna uga kin Mamre si malang man Tuhan, e me Mamre si ngasup ngidah Dibata e, ras i bas ia ngidah e, mbelin idahsa Dibata, e maka patuh, hormat ia man Dibata. Sebab iidahna i je lit keagungen, sebab idahna je lit kuasa Dibata. Hormat ia man Dibata. Bas hormat man Dibata e, salah sada wujud uga banci Mamre ncidahken hormatna man Dibata. Nina bagenda, berkumpul dan bersekutu merupakan dua bukti iman yang hidup. Berkumpul dan bersekutu merupakan dua bukti iman yang hidup. Sekalenda memang luar biasa Mamre, langa adi biasa da kami kataken kap bagenda nina. GBKP gundari enggo obah kalak. Ntah pe nene nari mbarenda enggo ban kalak peleseten nandangi GBKP. Kai GBKP? Gereja buat kaum perempuan. Bage nina. E maka pelawak Karo ngatakenca, guna ngeteh gereja, HKBP, GKPS, HKI, GBI, teh kai teh GBKP, gampang kal nina. Uga pergampangna, tungkir saja ku bas nina. Tungkir saja ku bas. Adi buen diberu berarti GBKP. Lo perlu lit merek, lo perlu lit kai pe je nina, tapi adi lo perlu angkandu bahasana. Tapi nen ku bas, adi enggo mbuen diberu, berarti e pasti GBKP nina. E maka, GBKP enda pe pernah ka ibahan kalak istilah gereja para janda. Gereja para janda. Engkai? Da kam biasana adi empat lorong kursi bagenda, telu setengah diberu. Setengah Mamre pe la ka dem. Adi sada kursi kin muat empat, si setengah nari Mamre ndai dua nca ia je. E maka bagem ikataken. Tapi sendah imbang kuidah e, da kam bage ka ia imbang kuidah e. Mamre dua kursi, Moria dua kursi, duana la dem. Oke, gini, duana la dem. Dage perpulungen Tuhan Yesus Kristus, e maka i bas si e, mari Mamre si ngkelengi Tuhan Yesus Kristus, i bas usia 27 tahun enda, begitu pentingnya kita diberikan peran oleh Allah. Adi banci kataken da kam lit istilah rusur si begi, pemegang kunci surga nina, da kam bage. Banci ka enda sitarik istilah enda, Mamre pemegang kunci pasu-pasu Tuhan. Pemegang kunci pasu-pasu Tuhan. Adi bage tentuna, adi bage tentuna, lanai bo min lit situhuna alasen guna la banci malang man Dibata, guna la banci memandang Dibata e i bas kekagumen bage pe ras penghormaten, e maka sihadirken dirinta i bas kita ersembah man Dibata, e maka i bas hadirken dirinta e, adi bas kita kapndu kunci pasu-pasu e, aturna min man doh kal nge kita rajinen asangken Moria. Man doh kal nge min kita lebih tutus ersembah man Dibata ndai asangken ise pe bas doni enda. Kadang-kadang memang adi ukur-ukuri kal uga kin nge enda ateku. Mamre situhuna mehuli kal. Mehuli kal. Ertina uga ulina. Adi pulung je Mamre, judulna Pulung Mamre, lit kang je hadir Moria. Adi judulna Pulung Moria, lit kang je hadir Mamre. Ertina mehuli kal nge Mamre, PA aku, Pak, nina taruhkenna ndeharana. E maka bas PA balita pe lit nge je ikut Mamre, sebab taruhkenna kang anakna. Tapi megati taruhkenna, e maka lawes ia ku jah, kai pe la diatena bage ia. E maka ras si e tentuna enda lanai bage, tapi pengarapenta adi Mamre kin pemegang kunci pasu-pasu i tengah-tengah jabu, e maka Mamre semakin mampu mbaba dirina ersembah ras erkemalangen man Dibata. E maka alu bage tentuna Mamre semakin rajin i bas wari-wari si reh enda. E maka adi sekali kusuruh Moria ngatakenca Mamre, e maka Mamre kerina ngatakenca rajin, rajin, rajin. Ma nggit kang? E kap Mamre mesera kal patuh, kira kai te danak-danakna ka arah-arah dah. Tapi lo dalih, lo dalih gelah jenda gia kam patuh ya. Iya, Moria, sada, dua. Lenga semangat. Iya, Moria. Amin. Puji Tuhan, mbera-mbera rajin. Mbera-mbera rajin. Daga mege ka ia. Amin lenga bertoto. E maka, adi ninta ndai ia pemegang kunci pasu-pasu e, adi Mamre e erkemalangen man Dibata, kai si jadi i bas jabuna? Maka ayat 2 Masmur 128 ndai katakenna, ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenna. Menikmati hasil jerih payah adalah satu berkat Tuhan si luar biasa. Adalah satu berkat Tuhan yang luar biasa. Engkai? Sebab adi sioge Pengerana 6 ayat 2, maka ikatakenna je, man deba kalak ibereken Dibata kebayaken, kehamaten dingen melala erta, janah kai pe atena banci ibuatna, tapi la ibere Dibata ia ngenanami kerina pemerena e, tapi kalak si la itandaina nge si ngenanami kinibayakenna ndai, e maka kerina nge sia-sia dingen la payo. Kepeken, adi la kita banci menikmati hasil jerih payahta, sia-sia dingen la payo kai pe si lakoken kita. Sia-sia, percuma. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, banci inikmati hasil jerih payah e ulih adi bapa erkemalangen man Tuhan. Uga kin menikmati hasil jerih payah e? Da kam nina lagu Karo, bulung gadung nanam kentaki. Me bage kin? E bas kalak Karo si bapana erkemalangen man Tuhan. Lang adi bapa si la erkemalangen man Tuhan, lit kang lagu Karona. Lagu Karona lanai kuinget pe. Gula tualah. Oh, pagit nanamna. Gula tualah kak ndu pagit nanamna. Ntah gua kin pe dilahna. Saja bage adi bapa la erkemalangen man Tuhan. Tapi adi bapa erkemalangen man Tuhan ndai, bulung gadung e pe kentaki nanamna. Iya, aku lanai kuangka gua enda nurikenca bage lah. Tapi em sikapna, adi bapa erkemalangen man Dibata, janah em si ijanjiken Dibata, em si ijanjiken Dibata. E maka perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, gedang denga kal deh. I bas ikataken adi bapa erkemalangen man Dibata ndai, inikmati hasil jerih payah, e maka katakenna, ndeharandu bagi anggur si meramis buahna. Ndeharandu bagi anggur. Ise kam lit si botak jenda erkiteken ndeharandu? Da kam lit kuan-kuan nina bagenda, lit kuan-kuanna bagenda. Kalak si ngempoi beru Tarigan, si langlangna pasek. Oke, oke. Jujuri kal Dibata setruk. Sentabi man beru Tarigan, beru Tarigan niku sebab si rumah beru Tarigan. Maka e pe maka botak e ban beru Tarigan ndai. Iya, Mamre, bagaimanakah perasaan Anda berjumpa dengan istri terkasih Anda? Kan bage ka ia. Ia ningen penolong si sepadan, tapi megati kehadirenna menjadi perongrong. Banci bas penggejapen kegeluhen jabu. Tapi adi perbapan e malang man Dibata, ndehara e bagi anggur. Anggur e kai? Simbol sukacita, simbol kemakmuran, simbol kebahagiaan. Simbol kebahagiaan. Adi Mamre erkemalangen man Dibata, uga kal pe keadaan ndehara e, ia jadi sumber kebahagiaan, ia jadi sumber sukacita, ia jadi sumber kesuksesen i bas kegeluhen. Da kam lanai je latih usur mikirkenca. Seh maka gua gelar latih naring siakap rukur. Tapi ia jadi sumber sukacita adi kita malang man bana. Lanai jadi perongrong, tapi tuhu-tuhu jadi penolong ndai. Adi Mamre erkemalangen man Tuhan. Lang adi lang, enggo gawat. E kap maka di Retreat Saitun katakenna, Moria, Moria gundari, beluh kal ncari nina. Tohndu gua kin Moria beluh ncari. Ja pe buniken sene datca. Ja pe buniken sene datca. E maka lit Saitunta tukurna ikat pinggang lit seletingna. Alu pengarapen lanai datca. Tapi yakinlah kam, enggo pe lit ikat pinggangndu lit seletingna, beluh denga ncari. Datca denga. Jadi, la bage si jadi, tapi menjadi sumber kebahagiaan. Anak-anak jadi tunas batang saitun. Lit ikataken maka anak itu adalah sumber kebahagiaan, sumber panjang umur. Tapi banci kang jadi anak-anak ndai erbanca gendek umur. Anak-anak ndai erbanca gendek umur. Tapi adi Mamre erkemalangen man Dibata, anak-anak e ikataken tunas batang saitun, enda ngatakenca bagenda. Saitun, batang saitun adalah pohon si begitu luar biasa, banci nggeluh berabad-abad. Adi nandangi ntah lit kena kai bage, mate atena, mis turah tunas. Mis turah tunas. Adi ndai sadang je banci turah tunas e telu seh ku lima batang. Janah tunas e bertumbuh menyerupai batang utama ndai ka. Jadi tunas batang saitun e ngatakenca, anak-anak e menjadi, gua gelarna, sumber membangkitken kegeluhen jabu. Membangkitken kegeluhen jabu. E maka enda labo min sikap, tapi em itawarken Pustaka Si Badia. Adi perbapan e malang man Tuhan, cawir kam metua nina. E maka kuatakenlah sikap, lo perlu kal cawir metua mungkin. Lanai kudah lit sada pe je jelma, sebab eng sura-surana cawir metua. Tapi lo perlu kal totoken cawir metua, tapi kiranya aku dipanggil Tuhan di saat yang tepat. Kiranya aku dipanggil Tuhan di saat yang tepat, Sanga ertoto e min kita idilo Dibata. Ula sanga ncopet. Ula sanga ncopet. Sanga kita saat teduh e min kita idilo Dibata. Ula sanga jungut-jungut. Kan bage kai e kap, lo perlu cawir metua nih, tapi dipanggil Tuhan pada saat yang tepat. E min si perlu sibabai bas kegeluhenta. Maka perpulungen si Tuhan Yesus Kristus. Nina ndai invokasionta ndai, untung kap anak si erbapaken kalak bujur dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Mari sirenungken Mamre, untung nge jabunta, untung nge ndeharanta jumpa ras kita, untung nge anak-anakta erbapaken kita, atau ntah uga, ntah uga, ntah uga si debanna kerina. Saja Kuan-kuanen 20 ayat 7 ngatakenca ndai, untung anak si erbapaken kalak bujur. Jadilah bagi si iarapken Tuhan i bas kegeluhenta. Selamat ulang tahun, Mamre. Jadi selamat ulang tahun ningku, katakenndu rajin, rajin, rajin. Selamat ulang tahun, Mamre. Amin, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo ras-ras ibegiken kami, malem ate kami, Tuhan. I bas iberekenndu pengajaren, i bas iberekenndu pendilo, e maka KesahNdu si Badia, si mpegegehi kami, gelah banci Bapa ikutken kami pendilondu. Terkhusus nandangi kerina Mamre. Pasu-pasundu Bapa, berekenndu KesahNdu si Badia, bahan dage Tuhan maka banci ngasup kami kerina ndalanken fungsi kami seturut ras si iaturkenndu. Seh maka arah si e, janjindu nandangi pasu-pasu si iberekenndu, e kap si terjadi, e kap si ialoken kami, e kap si inanami kami bas geluh kami. Enda kami Bapa bas Kristus Yesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si nilin Tuhan Yesus Kristus, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Dibata ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul ka kam kerina. Seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, nina Kata Dibata man banta, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah, sue ras perpadanenndu man Dibata." Erpalas ku bas kata enda, mari sisehken persembahenta, radu ras si e sipenangkih ende-enden pujinta man Tuhan, Kitab Ende-endenta 420. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, bas perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kinilite, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Asa geger ras kengasupen kami nehken persembahen, endesken kami bandu Tuhan, alu dem keriahen. Ajari kami ngergaken talenta ras kinilite, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mbue tuhu kami aloken pasu-pasuNdu, o Tuhan, kelengNdu igejapken kami, Kam kap si negu kami. Ajari kami ngergaken talenta ras kinilite, arah ukur ras perbahanen Tuhan ipermuliaken. Mari ras kita ertoto bas doa syafaatta, ibereken kesempaten man banta ertoto secara pribadi, mari sibenaken. Enda kami, Tuhan, i bas kerina kecibal kegeluhen kami. Enda kami, Bapa, i bas jabu kami sekalak-sekalak. Erpengendes, ernalem, dingen i bas paksa enda ertoto kami man bandu. Bapa, pasu-pasu kami kerina. Bere gegeh, bere kesehaten nemani kegeluhen kami. Bere keriahen, bere kemalemen ate jadi i bas jabu kami sekalak-sekalak. Bere Tuhan, maka anak-anak kami bas pasu-pasuNdu, e pe jadi keriahen, jadi kebanggan kami kerina. I bas kerina aktivitas kami, Bapa, bas pendahin, bas usaha kami, pasu-pasuNdu. Bere Tuhan maka i je kami ndatken rejeki si rehna bas Kam nari. Anak-anak kami, Tuhan, i bas pertumbuhen daging kulana Kam tetap si erdahin, pertumbuhen perukurenna i je pe lit pasu-pasuNdu. Dingen tek kami anak-anak kami pe paguh i bas erkiniteken, sebab kami kap orang tua si iberekenNdu gegeh guna banci jadi usihen nandangi anak-anak kami. Anak-anak kami si bas studina, mulai bas TK nari seh ku bas perguruan tinggi, Bapa, iendesken kami ku bas tan kekelengenNdu, pasu-pasuNdu. BerekenNdu ketutusen ate, berekenNdu, Bapa, kecerdasen, bahan maka anak-anak kami pe kerina, i bas ia ndalani studina, i je pe teridah terangNdu, sebab anak-anak kami iberekenNdu prestasi-prestasi. Bapa si ni Surga, bage ka pe anak-anak kami si enggo ndungi studina, ikataken kami bujur. Dingen i bas si e pe Bapa ras-ras kami ertoto, maka Kam Tuhan si nuduhken, si mereken man bana pendahin, seh maka banci ia berkarya i bas kegeluhen si berekenndu pe. Bage ka pe anak-anak kami, Bapa, si enggo ka cukup umurna guna banci ndatken teman nggeluh. I bas pasu-pasundu, Bapa, ipejumpakenndu anak-anak kami ras teman geluhna. Bere Tuhan maka banci anak-anak kami si enggo cukup umurna pe banci ndalani kegeluhen i bas pasu-pasundu, bengket ia ku bas kegeluhen perjabun. Bapa si ni Surga, bage ka pe i bas perjabun anak-anak kami kerina, i bas pasu-pasundu pe malem atena Tuhan. E maka si irinduken anak-anak kami bas jabuna. I bas ia merinduken tuah anak ipupus, i bas pasu-pasundu e pe idatkenna. Bapa si ni Surga, melala Tuhan kerinduan ketedehen ate kami. Tapi bas si e kami tek, maka Kam kap Dibata si merancang kegeluhen kami. E maka Tuhan, pengasup kami kerina anak-anakNdu nggeluh i bas rancangenndu e. Bapa si ni Surga, ras-ras kami ertoto, ras ngataken bujur, i ja Tuhan, enggo ka banci idalani kami wari-wari kami bas sada minggu enda. Enggo ka banci idalani kami aktivitas kami, terkhusus bas dahin-dahin gerejandu, i bas PA-PA, bas perpulungen jabu-jabu, i bas ibadah-ibadah si lakoken kami, i bas pasu-pasundu e kerina Bapa, erbahanca erpaguhna kami kerina anak-anakndu. E maka i bas perdalanen kegeluhen kami, i bas sada minggu ku depan enda ka pe, i je pe tetap dage tanNdu si melias si negu-negu kami. Bas kami ndahiken dahin-dahin kami, bas kami ndahiken dahin gerejandu, pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungenndu. Bere ketedehen ate, i bas ras-ras muji ras mpermuliaken Kam, i bas PA-PA si aturken, i bas perpulungen jabu-jabu tep-tep sektor. Pasu-pasu kerina anak-anakndu, pasu-pasu kerina serayanndu. Bahan dage Bapa maka banci radu ras kami, si tatang-tatangen, si iyah-iyahen, seh maka Bapa kerina kami jadi anak-anakndu si malang man bandu. Bapa si ni Surga, bage ka pe kerina kami anak-anakndu, baik i bas ingan enda, baik i bas rumah kami nari sekalak-sekalak, si ras-ras kami ngikuti ibadah enda bas pasu-pasundu, malem ate kami kerina. E maka Bapa, kerina anak-anakndu si terlibat i bas pelaksanaan ibadah enda pe, ia pe Bapa malem atena, dingen tole ka pe gejapkenna keriahen i bas ngaloken pasu-pasu Tuhan, i bas kerina si ilakoken kami, i bas kami muji ras mpermuliaken Kam. Bapa, persembahen si nggo endesken kami i bas pasu-pasundu enda erguna ku tengah-tengah gerejandu, dingen si tading bas kami enda jadi keriahen, jadi kemalemen ate nandangi kami kerina anak-anakndu. Bapa, i bas paksa enda ras-ras kami ertoto kerna rencana pemasu-masun anak kekelengen kami Egi, bage pe ras Handayani. Bapa si ni Surga, enda kerina endesken kami ku bas tanNdu, maka kerina si enggo isikapken keluarga enda banci lit i bas pasu-pasundu seh maka erdalan alu mehuli kerinana. Berekenndu gegeh, berekenndu kesehaten, berekenndu keriahen. Bage ka pe Bapa, pasu-pasundu ka pe gerejandu, guna banci sikap ndahiken dahin pelayanen i bas pemasu-masun anak kekelengen kami enda duana. Bapa, bage ka pe, ras-ras kami ertoto nandangi rencana-rencana Mamre bage pe ras Moria, i bas ia ngelakoken PA gabungen, i bas pasu-pasundu Bapa, enda pe ertambah-tambah keriahen ras kemalemen atena. Nterem ia pulung erkiteken Kam Tuhan, si erdilo nandangi kerina anak-anakndu. Rencana kebaktin Minggu Permata, i bas tanggal 28 si reh, i bas pasu-pasundu kerina anak-anakndu Permata pe Bapa, malem atena ras-ras ersembah man bandu, dingen i bas si e pe banci ipujina Kam, si iyah-iyahen ia, seh maka Bapa nterem ia pulung i bas ngelakoken ibadah enda. Bapa, bage ka pe ngataken bujur kami, keluarga Bapa Dean, I bas pasu-pasuNdu ipelimekenNdu sekalak anak ku tengah-tengah jabuna. Kekelengen kami, Dena Ipania beru Ginting. Bapa, i bas pasu-pasuNdu kami ras-ras ngataken bujur, dingen bere dage kesehaten, bere dage kejuah-juahen, dingen bere dage pertumbuhen si mehuli, nandangi anak si ipelimekenNdu pe. Bapa si ni Surga, bage ka pe ras-ras kami ertoto, nandangi kekelengen kami, keluarga Bapa Stepani Purba. Bapa si ni Surga, i ja Tuhan, kekelengen kami, orang tua Nande Stepani, i bas ia enggo ngadap man baNdu, janah i bas si e Bapa, liturgi penguburen pe enggo ilakoken alu mehuli. Bapa, pasu-pasuNdu keluarga enda, bere pengapul, bere gegeh si rehna bas Kam nari, ertambah-tambah ka pe penggejapenna kerna keleng ate Tuhan si nemani ia. Bapa si ni Surga, bage pe kerina anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahen persepuluhen. Bapa si ni Surga, i bas pasu-pasuNdu malem atena, persembahenna erguna nandangi gerejaNdu, dingen kegeluhenna pe kerina lit i bas pasu-pasuNdu saja. Bage ka pe kekelengen kami kerina, si nehken persembahen pengataken bujur, i bas penggejapen kerna pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah jabu, ku bas pendahin, ku bas kegeluhen, ku bas kesehaten. Enda kerina Bapa, i bas pasu-pasuNdu ertambah-tambah keriahen ras kemalemen atena. Terpuji Kam i bas gedang-gedang geluhna, dingen malem atena i bas persembahen si endeskenna pe. Bapa si ni Surga, kekelengen kami si berulang tahun, baik ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun. Bapa si ni Surga, i bas pertambahen usia, bage pe i bas pertambahen usia perjabun kekelengen kami kerina, ertambah-tambah keriahenna, malem atena Bapa, sebab igejapkenna mbelin Kam Tuhan, si nemani ia, si masu-masu ia, dingen si ngarak-ngarak i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Bapa si ni Surga, enda kami kerina anak-anakNdu, temani kami, pasu-pasu kami, alemi salah dosa kami, dingen babai kami ku bas kegeluhen si ngena ateNdu. Tegu-tegu kami, Bapa, i bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, mari asa bancina ras-ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Dibata ndilo Mamre jadi bapa dingen jadi imam, guna mbabai isi jabu erkemalangen man Dibata. Erpadan kami, Tuhan, ate kami ertanggung jabap jadi bapa, ras jadi imam i tengah jabu. Tole pe Dibata mereken tanggung jawab terbelinen, e me maba kiniulin ku tengah-tengah gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, makeken diri kami guna maba kiniulinNdu i doni enda. Perpulungen. Erpadan Tuhan, ngergaken ras nampati Mamre. I bas mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ka ras sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 264. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh i ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nasa-nasa. Kubegi kataNdu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratenNdu. Ertoto kita si belasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, bengketlah ku bas kegeluhenndu guna ncidahken keleng ate Dibata man kerina manusia. Gelah kam setia ras ncikep perpadanenndu ras Dibata, guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Kupasu-pasu, kukawali dingen kupegegehi kam, guna ncikep perpadanen e ras bahanlah rikut si ngena ateku. Aku tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin. Puji Tuhan, ngataken bujur kita man Dibata erkiteken kebatinta enggo banci erdalan alu mehuli ras sikap. Ope lenga kita nadingken rumah pertoton enda, sehubungen ras rencana pasu-pasu anakta Handa ras Egi, i bas tanggal 27 enda, ipindoken kami man bandu keluarga Ginting ras Tarigan, gelah banci kam ku lebe nenahken kerina jemaat. Ipindoken kami kam ku lebe. Perpulungen banci kundul. Perpulungen Tuhan si kelengi Dibata kita kerina, ermomo kami kentisik jenda, maka i bas tanggal 27, wari Sabtu, minggu si reh enda, ipasu-pasu anak kami Patli Ginting, inganna i Pusdikter, Gadobangkong, sue ras momo ndai. Rikutken si e, kami mewakili keluarga Ginting, itenahken kami kam kerina, runggun gereja Bandung Barat enda. E maka, i bas waktu si enggo itentuken, ras-ras kita kerina pulung guna hadir i bas pemasu-masun, ilanjutken ndungi kerja adat i bas wari Sabtu tanggal 27 bulan Siwah enda. Bulan Waloh, sentabi bulan Waloh. Endam kata kami man bandu kerina, Dibata si erkuah ate gelah ras-ras pagi kita pulung kerina. Lit tambahna. Jadi, ntah lenga tandaindu, endam anak kami si empo, buka situ. Enda Patli Ginting, bere-bere Surbakti. Bage me kap kami lebe, ras pagi kita ndungi dahin enda. Bujur. Mejuah-juah man banta kerina. Kami pe bas keluarga Tarigan nari ngundang kam kerina jemaat GBKP Bandung Barat, guna ras kita mempetunggungken ras menghadiri acara kerja anak kami Handayani i bas tanggal 27 bulan Waluh. Jadi, galang ngarap kami banci ras-ras kita kerina reh i bas acara enda, sehat-sehat kita kerina, Tuhan si pedauh alang abat i bas acara enda pagi. Jadi, endam kata kami, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Sudah. Ya. Endam undangen man banta, mari sibaba bas toto, bage pe siadiri pagi i bas pemberkaten langsung i Pusdikter. Bujur ikataken kami man kam duana kekelengen kami, enggo banci kam kundul. Silakan, Pak. Ya, sekali nari kataken kami bujur man bandu keluarga Ginting ras Tarigan. Mari dage siujungi perjumpanta i bas wari enda alu ras kita i bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Amin. Juah-juah kita kerina. Momo man banta Moria, gelah ola kita lupa wari sendah kita Moria gabungan. Maka man banta kerina Moria, gelah ras kita pulung kerina i bas wari si sendah.